Fion ac Orig. Edrychodd Fion I fyny, yn dawel yn ddi-deimlad, edrychodd y sgerbwd yn ôl. Roedd o'n fwystfil o beth, yn anferthol, yn fwy na thyra adlaw, na'r llonga crand ar y môr ymerodrol, na'r behemoth ei hun, siŵr o fod. Cymerodd Fion anadl ddofn, cyn cerdded drwy geg agored a rhwng ei esena, a'r eiran toddi arnyn nhw. Byseddodd y cleddyf pren ar ei belt. Roedd hi'n ddewr, yn bwerus, ac wedi dod yn rhy bell I droi nôl. Fesil cam, dringodd I fyny'r llwybr mwtlyd oedd yn glynu'n bwld I lethra'r mynydd, y copa coch. Yn codi'n uchel uwch ben y lad o'i gwmpas, roedd y mynydd a'r pentre ger y copa ei hun wedi denu antirithwyr i'r rhan yma o'r byd ers cyn geni Fion. Yma roedden nhw'n dod I hel straeon, I frolio am eu hysbail a'u hantirithau, a phob math o dafarnwyr a thwyllwyr yn ei dilyn. Lle roedd antur yn llechu, doedd cyfoeth byth yn bell. Roedd Fion wedi meddwl y byddai'r llwybr I fyny'r mynydd yn brysurach na hyn, gyda dewiniaid ffos a masnachwyr mewn rhesi ar ei hyd yn gwerthu sacha llawn arfa a swynion diwerth. Ond doedd neb yma. Esteddodd Fion ar graig fach a llwcio I darn o law fwyd. Roedd y daith di bod yn un hir. Hanna'r ffordd drwy'r dartsen y fala roedd hi, pan welodd hi'r mŵg. Nid colom fawr ohono, ond mŵg yn sicr. Llunin tena yn nadreddu fyny o gwpa'r mynydd, o'r pentre. Llamodd Fion ar ei thraed, gan anghofio'n llwyr am ei tharten. Dechreuodd redeg yn wyll I fyny'r llethr serth. Roedd hi wedi colli gwynt yn lân y mellcyn cyrraedd yr adeiladau cynta, ond brwydrodd yn ei blaen. Wedi iddi gyrraedd y pentre, roedd hi nerth wedi mynd yn llwyr. Disgynodd ar ei gliniau yng nghanol y prydd fflamgoch roddodd yr enw ar y mynydd. Roedd yr adeiladau wedi pentyru y fewn pant eang yn y tir, gyda dim ond craig uchein y copa coch yn codi uwch ei penna, ac oll yn ddi-bitch. Roedd y tân wedi llosgi'n gymharol ddiweddar. Roedd hi'n amlwg be oedd rhai o'r adeiladau. Stabal, becws, gweithdi sair maen, tŵr o gerig a phren pob un o'r lloriau wedi adeiladu'n simsan ar ben y llall I ffenestri'n wynebu tua'r gogledd. Cartre antirithwyr y pentre siŵr o fod, y rhai roddodd seiliau'r copa coch yn ei lle. Doedd dim modd deud be oedd pwrpas rhai o'r adeiladau eraill. Roedd y tân wedi difa bron yn llwyr. Cododd Fion ar ei thraed a baglu mewn i'r pant. Wrth weld y casgenni cwrw Dion wedi tywall brith drafflith o flaen yr adeilad yn y canol, roedd hi'n weddol sicr mai tafarn oedd hon. Unig dafarn y pentre I henw'n enwog o feisydd brwydr Parthenia I felina brynia'r gwynt. Y twll. Taflodd Fion olwg I fyny wrth fentro I mewn. Roedd yr arwydd yn dal I hongian uwch ben y drws gerfydd I'n gadwyn denna. Dyma'r lle iawn felly. Un o dafarnau mawr y byd yn ddim ond cragen wag. A'r tu mewn i'r dafarn yn rhyfeddol o gyfan. Roedd arogl llosg yn ei llenwi ar walian ddi, ond doedd dim marc ar y creiriau a'r addurniadau oedd wedi gwasgaru o amgylch yr ystafell. Gallai Fion weld silff haearn a'r llyfrau clawr lledr yn gwingo arni fel petai nhw'n gwneud I gorau I ddianc. Gwelodd bimp o fasgiau pren brawychus mewn cilch ar y wal ac un arall ddwywaith I maint yn y canol. Roedd yna aderyn anferth fflamgoch yn y gornel yn llonydd am byth mewn bloc o rew a chant a mil o drysorau eraill, rhai wedi harddangos yn falch eraill mewn tomenni di-drefn yn casglu llwch, gwerth blynyddoedd o gyfrinacha wedi anghofio. Ynghefn yr ystafell, safai hen ddyn main, I drwy'n mawr yn goch a'i wall llwyd a seimllyd yn ymestyn at waelod I gefn. Roedd o'n tynnu llwch a lludw oddi ar y bar, fel petai heb sylwi ar Fion yn sefyll yn y drws. Cliriodd hithau gwddw, edrychodd yr hen dyn I fyny. Croeso i'r twll, meddai. Y diod, mae gen I gordial digon teidi o'r ymerodraeth all siwtio rhywun o doe di. Tynodd ar dap tu ôl i'r bar a daeth ffrwd fain o lwch allan ynghyd â sŵn crafu a gwychian o rwla amhell o dan llawr y dafarn. O, meddai, dim ar ôl. Mae'n un broblem mewn lle fel hyn. Be ddigwyddodd? Gofynodd Fion.
tân. Ro'n i'n meddwl bod hynny'n amlwg. Ai, ac yn yr undeb yw hwnna sgen ti? Ti wedi teithio'n bell? Safodd Fion yn syfdan. Roedd cymaint o gwestiwn na ganddi, ond oedd hi ddim wedi gweld yr un enaid byw ers dyddiau. Llifodd ei hanes allan ohoni. O'r harbwr sych, des i at Borthlota chael lle ar long yn hwylio dros y môr ymerodrol. Teithiais yr holl ffordd yma ar fy mhen fy nhun drwy'r teinasodd brith, gyrmwyd i wythnosa. Yn chwilio am antur, mae'n siŵr gen i. Edrychodd Fion ar ei thraed. Chwilio am antur. Roedd y peth yn swnio braidd yn wirio'n bellach, yn blentynnaidd. Ro'n i'n cynnilo am fisoedd, yn gwneud arian lle bynnag y metrwn ni, yn achub cathod o goed, neu'n sgibio'r dociau, neu'n cario bocsys o'r llonga at y neuedd farchnad. Yn cario bocsys, yn gwaith calad i ferch mor ifanc. Dwi'n 12, dwi ddim yn blentyn. Digon gwir, meddwl dyn gan wenu. Cer ymlaen. Yn y man, roedd gen i ddigon i brynu arf i fi fy hun. Tynodd Fion y cleddyf o'i belt. Gridodd wrth i grechwen ledu ar hyd wyneb y dyn wrth y bar. O dim ond pren ydi o, ond mae'n gweithio. Glirias i'r holl lygod mawr o selar y farwnes lwyd, ges i ddau ddarn arian am wneud, wedyn ges i swydd yn amddiffyn i gweisio ni wrth iddyn nhw glido negeseuon o amgylch y ddinas. Ond roedd y cyfan mor ddiflas. Roedd ni'n gwybod bod gwir antur yn disgwyl amdano i fan hyn, ar y copa coch. Chwarddodd y dyn maen. Mae yna ganodd wedi adrodd stori digon tebyg. Diflannodd i wen yn syth, aeth i wyneb yn brydd. A'i ti fydd yr ola tybed? Pwyntiodd y dyn tuag at hysbysfwrdd ar un o waliau'r dafan wedi wneud o ganoedd o ddarna bach o bren wedi rhaffu gyda'i gilydd. Roedd dwsina o enwa wedi crafu mewn iddo. Heti mewn ysgrifen fler, Hugelian Ddeuddwrn, Bari Iasin, yr Abad Pietro. Dros yr enwa, roedd ambell bin a chyllell wedi plannu yn y bwrdd a darnau papur llosg yn glynu'n styfnig iddyn nhw. Cymerodd Fion un o'r cyllill a chrafu henw yn y bwrdd. F-I-O-N. Fion, meddai'r dyn, yn union tu ôl iddi. Nidiodd hitha mewn braw. Estynodd yn tai law. Orig, dyna ma' nhw'n galwi. Braf cwrdd â thi. Ysgydwodd Fion i law yn betrysgar. Trodd Orig tua'r bwrdd unwaith eto. Dyma oedd calon y lle yma mewn ffordd. Unrhyw bryd roedd sôn am antur newydd yn cyrraedd y copa coch, roedd yr holl fanylion yn cael ei roi fan hyn, ti gweld? Ellyllon mewn hen fyrddin i'r gogledd, môr ladron yn ysbeilio arfordir yr ymerodraeth, brenhinoedd y teirnasoedd brith wrth yddfau gilydd eto, roedd antur-ieithwyr y copa coch yn clywed am hyn i gyd. O cynta'r felyn oedd hi wedyn, byddwn nhw'n teithio'r byd ac yn dod â'u cyfoeth newydd yn ôl yma, y pentre'n codi o'i cwmpas. Aeth Orig yn dawel am eiliad. Ond bellach, does dim straeon yn cyrraedd y copa. Wel, heblaw am dy un di. Diolch i mi hadroddi. Gorfododd Orig wen arall ar ei wyneb, cyn mynd y tu ôl i'r bar unwaith eto. Isteddodd Fion o'i flaen. Sut digwyddodd hyn? Gofynnodd hitha. I wybod hynny, etabodd Orig, mae rhaid i ti ddysgu sut grewyd y lle mae i ddechrau. Croesodd Fion i breichiau. Des i yma am antur, hen ddyn. Ni wedi glywed stori hir. Chwarddodd Orig. Beth am stori hir yn llawn antur? Pwysodd Fion ymlaen ar y bar. Am eiliad. Eiliad yn unig. Ciliodd yr antur i thraig ifanc y tu mewn iddi, a daeth merch fach ddiniwed i'r golwg. Doedd hi ddim yn rhy hen ar gyfer straeon. Ddim cweit. Nodiodd ei ffen. Estynodd Orig o dan y bar a nôl tartan y fala, nid yn anhebyg i'r un a dawodd Fion ar ôl ar y mynydd. Suddodd ei danedd i mewn iddi, heb fwy o gwestiynau. Fe gychwynodd y cyfan, meddai Orig yn bwyllog, fynyddoedd maith yn ôl. Filltiroedd maith i'r de, mewn tre o'r enw Porth y Seirff.